Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Sunquick, fruity fun to go. Fami, ki pe dir, ala mo la, l'homme qu'on appelle Master Kulfi Malai, lo isi la, ditin peti pom lamour, nou fer bon rougay. Fami, zordi nou pe prezant zot enn artis ki'nn fer enn remix avek sante Bailamos. Nou chek li ansam, fami. Yepa! Ouh! Ouh! Yepa! Enn samdi swar, mo deside pou mwa al dan diskotek, yeah. Mo ti tousel. Mwa mo ti krwar pou trouv mo lamwatie. Ha, ha! Letan ki mo fer mo lantre, bann min la pe koumans tranble. Mo ti krwar mo pou rant a de. Mo'nn bat lamok. Enn laminn mo'nn bat lamok, mo'nn bat lamok. Ouh! Ki arive do, mari soy do bat lamok. Enn laminn get dan figir vit dan mo brok. Ki arive do, mari soy do, mari soy do. Yeah! Mwa mo ti krwar ki bann la pou sote ler mo rantre. Get dan figir, ena pe pran mwa wi pou enn taker. Non, mwa mo pa enn ti voler. Non, mwa mo pa enn ti taker. Mo vinn la pou mo rod lamser. Mo bat lamok. Enn laminn mo'nn bat lamok, mo'nn bat lamok. Ayo, ki arive do, mari soy do bat lamok. Enn laminn mo'nn bat lamok, get dan mo ver. Ki arive do, mari soy do, mari soy do. Oh, mo'nn bat lamok. Oh, mari soy do. Oh, mo'nn bat lamok. Ala li lafami, sete enn klip dedie a tou bann dimoun ki bat lamok sak wikenn. Ale fami, mo retrouv zot lasemenn prosenn. Disi la, keep cool, man! Nou finn pran bann dimoun an otaz. Nou pe demann 1 milion roupi rason. Apel mwa Michael Douglas toutswit. Un film avec Michael Douglas. T'inquiète, j'ai l'homme de la situation. Ah ouais ? Ouais. Scott, je te suis depuis longtemps. Je sais que tu es un homme plein de ressources. Tu es l'homme de la situation. Ey, Dougi, pa korek, mo la, mwa. Koumsa to fer mwa, to swiv mwa, to vinn ar mwa, e mwa, mo mesan, hein ? Découvrez un super-héros pas comme les autres. En exclusivité dans le Crazy TV Mighty Show. Disponible uniquement en vidéo à la demande sur Mighty. Crazy TV présente les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir pa'nn dir. Bonjour. Bonjour. Ça va ? Bien, merci. Eh, vous êtes un peu en avance, non ? 15 minutes en avance ? Oui, oui. On avait rendez-vous à 10 heures. Oui, je sais, je suis très ponctuel, hein. Ah. Très à cheval sur l'heure. Vous êtes très à cheval sur l'heure ? Oui, oui. Ah, vous êtes joker, alors ? Oui, enfin, quel rapport ? Oui, vous êtes à cheval, donc vous êtes joker. Vous avez compris ? Joker à cheval. Joker à cheval. Hein ? Vous êtes joker. Oui. Oui, ki sa dialog la ? Si je savais, je serais pas venu. La tendance 2018 se dessine chez Tech World. Venez découvrir le parfait mélange du bois, du métal et des couleurs scandinaves. La collection Tendance 2018 des sofas recliners vous permettra une relaxation absolue. En ce moment, dans nos showrooms Tech World, bénéficiez jusqu'à 50 % de remise sur une large gamme de meubles tendance. Profitez-en. Bienveni dan Lakaz News. Pou ki lepep aret kritik zot lakwizinn, zot inn desid pou aste enn mixer grinder Ricoh e pe gagn enn fer a repase an kado. Si kot ou osi ena kritik, vinn kot Abe Desai. Vivez intensément le meilleur du sport avec le Sports Pack de Mighty. Le Sports Pack de Mighty, c'est encore plus de chaînes, plus de ligues, plus de foot, plus de sport, sans frais additionnels. Vivez intensément toute la magie de l'English Premier League, la Bundesliga, la Ligue 1, la Serie A et bien plus encore. Abonnez-vous au Sports Pack de Mighty pour seulement 499 roupies par mois. En ce moment, les trois premiers mois sont gratuits. Si vous êtes déjà abonné, éteignez et rallumez votre décodeur pour accéder aux nouvelles chaînes. Mighty, live the wow. Bonjour à tous et bienvenue pour le casting The Crazy Star. Prochain candidat, veuillez entrer, s'il vous plaît. Bonjour. Bonjour. Bon, ki'nn ariv ou ? Hein ? Ki'nn arive ? Arive. Donc... Anrime, anrime. Hein ? Anrime. Anrime. Anrime, anrime. Ah, ok, ok. Bon, fer manier ou pa kontaminn nou selman, hein ? Oh, kontaminn. Kouma ou apele ? Jean Belo. Belo ? Jean Belo. Ou Belo ? Jean Belo, Jean Belo. Ah, Jean Belo. Ah, le bouze, le bouze, le bouze, le bouze. Me, dir mwa, ki ou pou prezant nou la ? Sa, Sega. Hein ? Sega. Sega ? Sega, Sega. Ah, ok. Me, dir mwa, ou santi ou bien la, pou kapav fer li ? Hein ? Non, non, si, si, si. Ale, prezant nou ou sante. Gidi Gidi. Gili Gili ? Gidi Gidi. Gidi Gidi ? Wi, Gidi Gidi Gidi. Jean-Claude Gaba. Gaba ? Jean-Claude Gaba. Jean-Claude Gaspard ? Wi. Ah, dakor. Wi, wi, ale, ale, ale. Ale. Ah wi ? Ouais. Ah wi. Gidi gidi, gidi gidi, gidi gidi, ka moman gato patat. Me manze dan mo lego, de bout an bout, ka moman gato patat. Mo gagn gidi gidi, gidi gidi, ka moman gato patat. Silvouple, silvouple, silvouple. Ouais, mo pa pe gagn konpran, non, sa ki ou pe sante la, hein. Mo konpran, mo konpran, dakor, mo konpran. Deor. Deor. Hein ? Deor. Pran ou bann bakteri, tousa, ou ale. Non, ou nene bouse, ou zorey osi pa bouse, mo espere. Ale deor. Ou gagn tan. Mo gagn tan. Ouais, ale. Mo gagn tan, mo gagn tan. Deor. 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 Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. À la une de l'actualité cette semaine, ce sont les grands projets mis en place afin de décongestionner nos routes. Après le métro express, les nouvelles routes et les échangeurs sur la M1, les autorités vont aller de l'avant avec un nouveau projet afin de débloquer les bouchons sur Beau-Bassin et Ebène. Les autorités ont d'ailleurs fait appel à un expert étranger pour piloter ce projet. On l'écoute tout de suite au micro de Shanmunga Alalila. Gete tomem. Ce projet sera une révolution dans le monde. Depuis mon arrivée, j'ai pris note des énormes bouchons entre la ville de Beau-Bassin et celle d'Ébène. Et afin d'améliorer la circulation, et donc de surcroît la vie des usagers de la route, nous allons construire d'ici 2018 le premier flyover souterrain reliant directement Beau-Bassin à Ébène. Après l'annonce de ce projet, nous avons été dans la rue pour savoir ce qu'en pensent les Mauriciens de ce fameux projet de flyover souterrain. Nous rejoignons tout de suite notre envoyé spécial. Oui, Julien Pinoche, je suis actuellement à la gare de Rose-Hill avec monsieur Monsieur Parvez. Yasmina. Yasmina. Alor, Yasmina, ena enn proze ki bann otorite pe devlope. Alor, ou kone, ena boukou trafik ant Beau-Bassin ek Ebène. Alor, ena bann exper etranze inn vini pou fer enn proze ki kout kanmem 50 milion dolar. E solision ki zot finn trouve, se ki zot pou fer enn flyover souterin ki relie direkteman Beau-Bassin a Ebène. Eski ou panse se enn bon zafer? Wi, mwa, mo trouv se enn bon zafer parski li mil fwa pli rapid ki zot fer lor sime. Wi, ok, enn flyover souterin, me sa pou amenn enn devlopman dan pei. Me enn flyover souterin? Enn flyover souterin, sa li pou meyer. Souterin la meyer? Wi, meyer. Parski bann ti pe dir, olie fer flyover lao, fer li anba later, li meyer. Meyer, akoz normalman souterin li kout pli ser, me li pli meyer. Pli meyer. Le flyover pa pas anba, pa konpran. Non, sa zot finn fer apel a enn exper etranze, zis pou trouv sa lide la, inn kout 50 milion dolar. E donk, sa lide de flyover souterin. Flyover pa kapav pas anba. Enn tinel, ou pe dir? Pa enn tinel, sa, enn flyover souterin. Wi, mwa, mo trouv sa extra bon. Me selman, nou bizin get bien. Kan nou dir bann exper, selman, vreman bizin bann exper ki fer. Non, non, exper etranze sa. Venu de Paris, la France. Mem exper etranze, se imin. Kouma mo demande, se kwa enn flyover souterin? Enn flyover ki pase, apre li desann koumsa 90 degre, li pas anba later. Ah, li site enn kou. Li remonte koumsa 90 degre, apre sa li revinn lao. Ou panse li korek? Enn souterin pli meyer. Pli meyer. Pli meyer. Paret bien interesan, mo pe anvi trouve, antan ki nou bann inzenier mem, nou paret interesan. Ah, zot inzenier. Exactement. Anfin, antan ki enn inzenier, li paret enn konsep bien interesan ki zame, anfin, zame nou pans lor enn konsep koumsa, enn flyover souterin. Anfin, mo panse li enn zafer bien interesan. Merci beaucoup pour ce micro-trottoir. Et en parlant de circulation, nous rejoignons tout de suite l'inspecteur Lamok Radar pour l'inforoute. Inspecteur, bonjour, bonsoir. Wi, bonzour, bonswar. Konsernan lasirkilasion, pa gran soz a signale. Touzour enn leze ti ralantisman a la oter di ron-pwin de Phoenix. Me sinon, kouma zot kone, bann lotorite pe met enn kraking konsernan bann taxi maron e nou osi, o nivo de lafors polisier, nou pe met an plas bann operasion enn tipe partou atraver lil. E dayer, kouma zot pe trouve, nou finn aret enn premie veikil pou donn li so kontravansion ek so fixed penalty. Boulon, ou les taxi maron la ale? Be sef. Be, ou pa donn li so kontravansion ek so fixed penalty? Non, sef. Kifer? Be, taxi la pa maron, sef. Taxi la gri. Ou enn mari boulon selman, ou, hein. Sot divan mwa, sot divan mwa, ale. Et voilà, c'était tout pour l'inforoute. Merci, au revoir. Ainsi prend fin ce journal. On se retrouve donc la semaine prochaine. Bon, ou pare pou gagn sa 220 milion la? 1 milion, non? Hein? Wi, se fasil. Sorry, sorry. Oh, se... Repons B, leker. Repons C, lion. Alala. Et sans transition, nous rejoignons tout de suite l'inspecteur Lamak Radar pour la... C'est moi, sorry. Je dis Lamak. Sorry. Sot, sot devan mwa, sot devan mwa. E vwala, parey kouma zot pe trouve, nou pe kontign fer nou bann check de routine comme il se doit. E mersi, bonzour. Ah! Ouh! 3, 2, 1, action. Qui, quoi tu apportes pour nous? Moi! Eh, Nadine, qui, quoi tu apportes pour nous? Eh, mais tu me donnes la clé. Allez, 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 correct, correct. Alors, j'ai ramené la dernière technologie, ça vient de sortir à Paris, la France. C'est quoi ? Où est la cassette ? Ah, là-bas. Pa get li. Me mo get li, mwa. Vwala, Crazy TV sezon 5 inn preske fini, me lasemenn prosenn, zot pou retrouv Master Kulfi Malai pou enn emision spesial Crazy TV 10 de lane. Mo remersie tou nou bann sponsor e nou bann fans pou zot soutien, e mo rapel zot osi ki Crazy TV pe kontigne avek enn emision spesial lor Mighty, lor video a la demande. Sinon, toute l'équipe se joint à moi pour vous souhaiter un joyeux Noël et bonne année 2018. Mo espere mo retrouv zot tre biento. D'ici là, bye bye. Hey, bann fami, atann enn kout. Mo osi, mo ti anvi remersie tou nou bann sponsor pou zot soutien sa lane la. E dayer, zis apre zenerik, nou pou get enn pib de Galaxy ki pou swet zot enn zwaye Nwel. Ki ou dir? Hey! Fami, mo parsel depi DHL. Pendrive ladan? Ale fami, nou chek sa ansam zis apre zenerik la. Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick. Yepa! Ouh! Ouh! Yepa! Enn samdi swar, mo deside pou mwa dan diskotek, yeah! Mo ti tousel. Mwa mo ti krwar pou trouv mo lamwatie. Ha, ha! Letan ki mo fer mo lantre, bann min la pe koumans tranble. Mo ti krwar mo pou rant a de. Mo'nn bat lamok. Enn laminn mo'nn bat lamok, mo'nn bat lamok. Ouh! Ki arive do, mari soy do bat lamok. Enn laminn get dan figir vinn dan mo brok. Ki arive do, mari soy do, mari soy do. Yeah! Mwa mo ti krwar ki bann la pou sote ler mo rantre. Get dan figir, ena pe pran mwa wi pou enn take. Non, mwa mo pa enn ti voler. Non, mwa mo pa enn ti take. Mo vinn la pou mo rod lamser. Mo bat lamok. Enn laminn mo'nn bat lamok, mo'nn bat lamok. Ayo, ki arive do, mari soy do bat lamok. Enn laminn mo'nn bat lamok, get dan mo ver. Ki arive do, mari soy do, mari soy do. Oh, mo'nn bat lamok. Oh, mari soy do. Oh, mo'nn bat lamok. Blessed are those who give without interest, who offer themselves and expect nothing in return. Sacred are the acts of true adoration, for they reveal the heart of the divine. and praise for their generous deeds, for they have received their reward. But for those who give in secret, more shall be given unto them. They shall be called blessed, the true saints.